banua't yatu, at kang Jesucristong Anak na bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Mi, manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ding pigunaman tang misterios ngeni, ila pin ding limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, panalangin mu kami. Maligayang San Jose, panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kekatang api king infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos ning ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api king infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, panalangin mu kami. Maligayang San Jose, panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralum ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Tita. Mic test. and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez, Mr. and Mrs. Demora Butiu, Mirna L. De Dios, para king safe travel nang Carl Matic, para king successful operation nang Al J. David, quick recovery nang Angelita Laksamana Angeles, for complete healing nang Rose Ann Santos. Para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua ra ri Jolia Espiritu king kayang first death anniversary, Adelaida and Pablo Panlaki death anniversary, Revelino Pontan death anniversary, Jose Songcorazon king kayang 9 days. Antimurin karing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Vicente, Mark Christian, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Isabelita, Asuncion, Dionisia, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Robin, Manuelito, Teofilo, Rosa, Rainier, Shirley, Mauricia, Gilbert, Gregorio, Emerenciana, Florentina, Lorenzo, Victoria, Antonio, Avelino, Feliciano, Segundo, Isabel, Ruben, Arturo, Marisa, Isabelita, Dionisia, Asuncion, Javier Senior, Dalisay, Gregorio Junior, Benjamin, Angelo, Florentino, Antonio, Gregorio, Ursula, Milagros, Frasing, Previsbindo, Lorenzo, Elmar, Avelino, Fernando, Melencio, Dalmacio, Mariana, Danilo, Susan, Roque, Jesusa, Sergio, Prudencia, Augusto, Glenn, Benigno, Noel, at ding sablang kaladua. Anting metung a pamilya ning Dios, pupuri at pasalamat, talakad tamu at makiabay tamu king dalit a pamuklat. Ikayung sablang melala, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, ing masaya, tulisan ikayung mepiling tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. 40 aldo, kaybat nang sinubling mebie, pepaitas ya banua ing Ginu king arapan da ring kayang apostoles. Kaniting kapagmasusyan, pagselebran taya ing solemnidad ning pamaitas na banua ning Ginu. Iti paganakan na kekatamu, atin banua, tutu ya iti. Kadua, panagkat na niti, nung tutu ya, pagsadyan taya, uring kalupa ning Ginu, kayabe na, manik tamu mu naman a muli king banua a kekatang penibatan. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, sadya tala ring kekatang pilubluban, at anyawaran tamu ing lunus at pakalulu ning Dios karing kakulangan, kasalanan a kekatang arapat. Mitmung kapakumbaban, nga tamung sumisi, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. O mapamakalulung Ibpa mi, saupan mu kaming magmasusing mipnung kabanalan at mipamatulan king pamipasalamat keka, uling ing pamaitas na banuang Kristong Anak mu, ya ing babie garantia kekami, king nung nu ya migpauna ing maligayang buntuk mi, karin kami naman manayang mayaus ikaming galame ning katawan na. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. King minunang librung sinulat ku, o Teofilo, selese ku ing sablang dapat na ampon ing tiru nang Jesus, ibat king kamumulan angga king aldo a mitas ya banua. Bayu ya mitas banua, milakuan yang panabilin king kapamilatan na ning Banal a Espiritu karing taung pinili nang bilang keyang apostol. Kilub da ring 40 aldo, kaybat ning kamatayan na, maralas yang pepakit karela king miyayaliwang paralan a e karaniwan, antimong patutu king ya mabie ya. Ikit de at akasabi na la tungkul king kayarian ning Dios. At inyang makatipun la, nganang minye panabilin karela, E kayu mamako Jerusalem, nune panayan ye karin ing kalam a pengaku na ning Ibpa a asabi ku na kekayu. Meminyag ya i Juan king kapamilatan na ning danum, dapot ikayu e binang lambat ibat king aldo iti, mangabinyag kayu king Banal a Espiritu. Kayabe re Jesus kanitang mitipun la ring apostol at kitang da keya, Ginu, ibalik mu ne kanyan king Israel ing kayarian? Pekibat nang Jesus karela, Ing kayupayan nang Ibpa ku ya ing mitutuldu karing panaun at karing aldo, at e mangaintulid kekayu ing pakibaluan pa nung kapilan la datang. Dapot, mikatmuan kayung upaya potang datang ne kekayu ing Banal a Espiritu, at ikayu ing maging saksi ku king Jerusalem, king kabilugan na Judea at Samaria, at angga karing sikoti ning yatu. Kaybat nang asabi iti, mitas ya banua, kabang makalawe la keya, at ing biga pinpanan ne king panimanman da. Makalawe la pa banua kabang paitas ya, inyang bigla lang linto king arapan da ring kataung makaimalan a mamuti. Lalaking tau Galilea, ngara karela, bakit pakatalakad kayu keti at makatalanga banua? I Jesus, ikit yung mitas ya banua king arapan yu, datang yang pasibayu, nung makananu yang ikit mitas banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trompeta. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trompeta. Ikong sablang tau, makpak kayu. King mitmung tula king Dios, kulisak kayu. Uling ing Ginung kakatas-katasan, sukat yang pitakutan, king mabilug a yatu, ya ing aring sakdal degulan. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trompeta. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trompeta. Magkanta kayung kapurian king Dios, dalitanan yeng kapurian ing Ari. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trumpeta. Uling ing Dios ya ing Ari ning mabilug a yatu, keya dalit kayung kapurian. Mag-ari ya ing Dios karing sablang bansa, makalukluk ya king sagradung trono na. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trumpeta. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king pagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslag a nanalasan ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus, nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal, at ing alang angga nang kayupayan kekatamung manalig keya. Ing kayupayan a iti, ya naman ing pepasubling mie kang Kristo, at milukluk keya king banua, king danewanan ning Dios, inya atyu lalam nang kayupayan Kristo ing sablang pamanyakup, kapanibalan, kayupayan, at pamamuntukan. Maigit ya upaya ing lagyu na karing sablang lagyu, e mu king panaun a iti, nune pa king paintungul man. Pepailalam na ning Dios king kayupayan nang Kristo ing sablang bage, at ya ing binili nang pekabuntuk ning kapulungan. At ing kapulungan, ya ing katawan nang Kristo. Ya ing kasasakdalan na nitang misasakdal king sablang bage nukarin pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Munta kayu at ituru ye karing sablang tau ing kakung ebanghelyu. Kayabe yu ku kapilan man, manggaman king kapupusan ning panaun. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing 11, "Anti kaniti ing makasulat, kailangan yang dumalan kasakitan ing Kristo, at subli yang mie king katlung aldo, at king lagyu na, ing pamanisi at kapatawaran da ring kasalanan, sukat mipanaral karing sablang bansa, magmula keti Jerusalem. Ikayu ring testigos kareting sablang bage. E yu kakalingwan ing aku mismu, itubud ke kekayu itang pengaku nang Ibpa ku. Inya e kayu mamako king siudad anggang e yu tanggapan ing upayang ibat banua. Kaybat na nita, tikinan na lang Jesus king lual na ning siudad. Karas da Betania, tinas na la ring gamat na at binindisyunan na la. Kabang bibindisyunan na la, likwan na la at mitas banua. Simban de at mibalik Jerusalem king mipnung tula. E na la patugut pupunta king templo, pupuri at pasalamat king Dios. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak mu naman pu, Among. 40 aldo, kaybat ning pamanyubling mebie, pepaitas ya banua. Misan, king metung a parokya, iting pari, atin yang sakup, king sakup na ating sabungan. Nya, misan a aldo, minta ya king sabungan. At migmasid-masid. E na isip-isipan, akit ne king sabungan ing metung kareng kayang EMDC. At ngana ning pari, "Brads," ngana. "E ka wari bisang munta banua?" ngana. "Ay, amo, siklaud ku pu." "Siyempre pu, bisa ku," nganang makanyan ning EMDC. "O nung makanyan, e na ka babalik keni." Ha, meko ing EMDC. Sindu na pa ing pari, pamaglibut-libut king sabungan. Pinapinandit, ikit na ne man ing metung kareng kayang dating sakristan. "Brother," ngana, "e ka wari bisang munta banua?" "Bisa ku pu, Among." "O nung makanyan, e na ka babalik keti," ngana ning pari. Sindu na pa ning pari ing pamaglakad na, at abatyawan ne king marayu ing kapatad nang pari, kalupa nang pari. Lepitan ne, bista man sala salikut ya ing pari. Ngana makanyan, "Among, ot atyu ko pu keti, e ko pu wari bisang munta banua." King pangasdan, mipakirut ya ing pari, mekibat ya, "Ali ku pu," ngana. Ngana ning pari, "Ba, e ko pu bisang munta banua?" ngana. "Ay, bisa ku," ngana. "O neng bala ku sa, ngeni na ka managkat," ngana. Tana mu pung alimbawa, agkat da na kayung munta banua ngeni, bisa na kayu? Olbe mu na kasi kanyung mekibat. Ali pa pu, ngayu. O ba mu, o yan ing makatula, e ne. Bisa ta ngan munta banua. Alang e bisang munta banua kekatamu. Itamu ngan bisa ta ngan munta banua. Pero potang sabian, ngeni na, ay ali pa pu, nga tamu. Ali pa pu. Ing kapiestan a iti, tungkul ya king pamaitas na banua ning Ginu. Iti atin yang paganakang metung a importanteng sangkap ning kekatang kasalpantayanan. Ya pin ita ing ating banua. Heaven is real. Agpang karening skeptics, mapilan a scientists, ampong atheist, ing banua e tutu, kalupa na mong Stephen Hawking, nung kilala ye i Stephen Hawking, metung ya kareng great minds of our century. Nganang Stephen Hawking, "There is no heaven. It's a fairy story," ngana. Alang banua, pigawa ya mu yan. It's a figment of imagination. Nganang sinabi, gewa ya mu yan bang kanita, autula reng tau, to manipulate people. Mupin, bayu ya mate, dakal kareng dati nang paniwalan Stephen Hawking, migbayu. Ing kapagmasusyan ta ngeni, susungsungan ne ing kekatang kasalpantayanan, na ing bie tamu e ya mapupus keti king yatu. Nune mapupus ya, muli ya, misulit ya king banua, nung nukarin ya menibatan. Nanu ing ulaga nanu ing importansya ning pamaitas na banua ning Ginu. Keng pamaitas na banua, anti ya mong ginawang makabang tete, makabang bridge connecting earth to heaven. Pitaid ne ing banua at ing yatu king pamanukyat na banua. At uling mitaid ne ing banua at yatu, mayan na karing atyu king yatu ing manik king banua. Siguru pu balu ye itang makabang tete king Tacloban, ne pu? Ing San Juanico Bridge, asneng kakaba. Nung mekadalan na ko karin, mekapunta na kayu. Kanita nung pamagkasakit magbiahe keng nanu mang produktu, o ngeni manawa na. E ta na pakadayu, balu yu ne man ing tete connecting Bulacan and Pampanga. Ining NLEX Viaduct. Kanawa ing biahe ngeni, uli da ren. Makanyan ya kaulaga ing pamanukyat na banua ning Ginu. Paganakan na niti kekatamu, ing tutu ya ing banua. At ing banua, e ya lugar, nune kabilyan. It's a state of being. Kabilyan. Nanu yang klaseng kabilyan? Bie kayabe ing Dios. So, nung nukarin atyu ing Dios, banua ing aus kanta. What makes heaven, heaven is the presence of God. Among tanu mu pung alimbawa, ing Ginu, menuknangan ne ing impyerno. O, e di ing impyerno, ya nang banua. At ing banua, ya nang impyerno. Bakit? Kasi ala ne ing Ginu karin. Nung nukarin ya atyu ing Dios, banua ing aus kanyan. Nya nung atyu ing Dios keng pibale-bale, keng komunidad, keng pisamban, keng pilubluban, banua ing aus kanyan. Potang payalyan me ing banua, anti mu mong payalyan ya naman ing Dios. To deny heaven is to deny God. Because heaven is life with God. Tutu ya. Yan ing paganakan na. Ing kadua, panagkat ya. O nung tutu ya pala, dapat pagsadyan ya. Ngana ning metung a writer, "Heaven is a prepared place for those who prepared for it." A prepared place for those who prepared for it. Misadyang kabilyan o lugar para karetang migsadya para kaniti. Atin kung misan summer king seminaryo, paputut mi la reng tanaman. At ing kinontrata da pung mamutut, kulut la, Aita, king Floridablanca. Pilan la pung aldo atyu seminaryo, tatabasan do reng tanaman. Matudtud la inyang mapilan a aldo, ketang auditorium, ketang stage, mangabit lang kahun, madalumdum karin, mayamuk, lagwerta, karin la matudtud. Inyang apansinan ku la, igkat ku lang matudtud king department, kaya dakal namang kwartu karin, alalu reng seminarista. Dela ku la king metung a kwartu, makakutsyun la, makakama la, tin electric fan, tin sulu. Masanting la bili. O sabi ku, ken na kayu, kabang atyu ko keni. O ita, etad ku lang gapanapun, kagising kung abak, panintunan ko reng kulut, alalu kareng kwartu. Inyang akit ku la, atyu la pasibayu ketang stage. Meglatag la pasibayung kahun, ampong karin la metudtud. Ngakung kinutang karela, "O, ba't migbalik ko keni? Mayamuk keni, madalumdum, ala ko pang sapin," ngaku. "Ketang pibilyanan ku kekayu, makakwartu kayu," ngaku. Nganang mekibat ning metung, "Among, mapupuput ke pu kasi. Mapupuput la kanu king kwartu." And then bigla kung aisip, wa pin naman. Misan ne la rugu matudtud keng lagwerta. Angin-anginan. Dala mu la king kwartu, mapuput la pin. Anggang masala karin, masanting la bili, o e la sane. Ing kutang, pota kayang dala na kata ning Ginu king banua, e ta mapuput? Misan ne ka king bie madalumdum keti king yatu, potang dala na ka king lugar a masala, komportable ka kaya? Misan ne ka king bie alang Dios katawan keti king yatu, potang kai, midala ka banua, Kayabe be ing Dios, kabang-kaba, saya ka. Ali ka siguru. Kasi e ka sane, e mu asanayan ing bie a ita. Nya pin ngara, ing bie makabanua, sasane ya king bie keti yatu. Makanyan yang mitataid ing bie tamu keti king yatu, at ing bie tamu karin king banua. Ngana pu ning metung a author, C.S. Lewis, "Our best method of attaching them," itamu, "to earth is to make them believe that earth can be turned into heaven by politics or science." Ing intindi ku kanini, ngana, ing bie tamu keti king yatu, e ya kabang-kaba. We are not meant for this world. We are meant for heaven. At potang masyadu tanang makukuntentu king bie tamu keti, isipan tamu ala nang banua. Nya anggang makananu kanawa ing bie keti king yatu, anggang makananu kasanting ing obra, anggang makananu kasaya ing relasyun, panamdaman mung atin at ating kulang. Uling tune ka mu pin namang mipainawa at miratun potang muli na ka nung nukarin ka talaga. King banua, karin tamu menibatan, ya mu naman ing kekatang balikan, nung iti kekata yang pagsadyan. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung taimtim king Ibpa tamung atsu banua, a mitubud king Anak nang bugtung, i Kristong Ari tamu at matas a pari. King pamaitas na banua, dela na ing pangatau tamu, ban kapamilatan na niti, papangaintuliran na katamu ngan mirakayanan king kadiosan na. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ulitan tayu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang Kristiano, bang itang miligtas karing Hebreo ketang pangayalipan da Ehipto. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing mamuntukan tamu at para king bansa tamu, ban kanita susulung tamu naman king kametungan ampong pamagsarili, sumulung tamu naman king kasalpantayanan Kristiano. Panalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang atyu king sakit at karing daralan kapagsubukan, ban nang apakilala karelang Kristo king kasakitan ampong pamailaso king krus, painturu king ligaya ning pangasubling mie. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing balen, baryo, parokya, ban ing Kristong sinubling mebie, mie ya karing pusu tamu, at papanatilyan na katamung makayagum king lugud na. Panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ngeni daun tala ring sarili tang kapagnasan. O Dios a Ginu mi, ika balu mu ing kabilangan da ring pinili mung akayabe mu king bie alang angga. Pagkalam mu, panigapu mi, ing ding lagyu ra ding sablang panalangin mi, mayakit lang makasulat king libru na ning bie. King uli na namang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, king mipnung kapakumbaban daraun mi ya keka ngeni iting sakripisyu bilang kapagmasusyan king pamaitas na banua ning Anak mu. Pagkalam mu sana, king mitas kami naman banua, king kapamilatan ning pamakiagum mi kareting banal a misteryo. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man, nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat ing Ginung Jesus, Aring maligaya at migtagumpe laban king kasalanan at kamatayan. Pepaitas ya banua king aldo iti, busal ning kapagmulalan ding anghel, at karin ya, ya ing talapamilatan da ring tau arapan ning Dios, at ukum na ning yatu, at Ginu ra ding sablang ginu. E para dumayu ya king kekaming kalukan, nune ban at dana na kaming kapanaligan. Ikaming galame na, king misan a aldo, tuki kami kaya karin banua, a nukarin ne migpayuna, yang buntuk ampon pigmulan mi. Inya sa't maglapo king tulang daralanan niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la, anti murin ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang angga, ngami ngang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimong titipang ambun, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pamanyubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Keti sulip anti banua, ing bie ta sana keti sulip, metung yang masanting a kapagsadyan para king bie tamu kayabe ning Dios king banua. Anyawaran ta iti king panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ginu, king sablang marok. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampo ning ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. King masayang paralan, idake taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekayu ngan pu. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing menagumpe king kamatayan at kasalanan, ing mitaid king banua at yatu. Mapalad tam, itamu ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad mi, atyu karing pibale-bale da at e makatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Kapabaluan pu, ngeni pu atin tamu pung second collection. At ken pung daratang a Miyerkules, June 4, magumpisa na ing nobena para kang San Antonio. Alas 3:45 na pu ning gatpanapun. At itang Huwebes, Biyernes at Sabadu, alas 4 ne pu ning gatpanapun. Itang Domingo, alas 3 ning gatpanapun ya pu. At ita pung June 9, 10, 11, and 12, alas 4 ne pu ning gatpanapun. Ing Triduum Mass na pu, June 10 to 12, alas 5 ne pu ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Talakad ta pu para king, ay, lukluk tamu pu saguli ulit. Ing pung second collection tamu para ya karing kekatang seminarista. Reng pung magpari tamu king parokya at saup tamu pu king seminaryo. At keng pung Biyernes, ing kekatang misa, alas 7 ne ning abak, First Friday Mass. Talakad tamu. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, paintulut mu kekami keti king yatu, ing gampanan mi la ring banal a misteryu mu, ing lugud mi king bie Kristianu. Tairan ampon sana idala na kami king ligaya a nung nukarin mu naman, nukarin mu na delang makapauna ing pangatau mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Atin banua, at iti pagsadyan ya. Ing banua, ing bie kayabe ning Dios, keti king yatu, sasane tana. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Duku yung buntuk yu para king bendisyun. Bendisyunan na kayu sana ning Dios a lubus mayupaya, ngening king aldo iti ing bugtung nang Anak pepaitas ya king banuang matas, layun biklat ne para kekayu ing pasbul ning banuang kakarinan na. Amen. Amen. Pagkalub na sana kekayu, king nung makananu yang pepakit i Kristo karing disipulu na kaybat ning pangasubli nang mebie, makanyan ya naman sanang pakit kekayu, king tulang alang angga, potang subli ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong karing mengamate. Amen. At i Jesus a sasalpantayanan yung makalukluk king wanan ning Ibpa, king kayang kaligayan, akamtan ye sanang tangalan, agpang king pengaku nang mantabe, angga king kawakasan ning panaun. Amen. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, paligayan ye ing Dios king pamibiebie yu. Salamat king Dios. Magrasyang Domingo kekongan pu.